Uarangkon sale kal·angana ramachi. Ja·a bi·a mo, iarangde. Do·bokde. Lemna ia noksagipangko. Noksagipangnikoba inde kal·angjok babilsiko. Aro iarangnikode matchuko bachiba ramachi ra·baemna saleemna sotangakon da·o nina. Aro uchi dongkuenga noksa. Ia chin mande kal·akgipa biap. Panosa. Ai, rang. Non kal·akangaha mande. Hey, signal. Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikna gita man·enga. Ian bilongen dukni katta ripengrang. Ian Assam Goalpara District, Bolbola area-ni ning·o donggipa je songni bimingko Jangchigre ine mingachim, ua songo rang·gitik mongma re·baenba mande saksako so·ote donangaha ine koborna parataniko dakaha aro bang·a nok jamrangko nosto ka·atjok ine koborna parakaniko dakataha. Ripengrang, na·simang video-ni clips-oba nikna gita man·enga. Ia ong·a obostan January 7 tarik, Robibar attam walni bako ia a·selba obosta ong·aha ine koborna parataniko dakaha. Ripengrang, ian bilongen dukni katta. Unigimin ka·sara ripengrang, na·simang jerangan ia video-ko niengachim, ia duko ong·enggipa manderangna kal·rimaniko on·pana gita na·simang Nokgipa Isolo bi·anio gisik ra·atpabo ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga.